Бұйырса, қосылам деген, Қарабұраға қосылам деген Талас районы болу, Мақаата районы болу, қосылып ойнай береміз. Ана ешінеміз жоқ, ынтымақ ойын болғаннан кейін. Өткенде 40 жастан жоғары ойын болған, ұққандырсыңар, Талас облысының 4 районы, бір шағыр болып, 5 команда болғанбыз, Манас районы келбей қалған, Қарабұра районының жігіттері 40 жастан өйді, екінші орында қалған. Байкелеріңер.